I ereere ngā te reo a te anu mātao ki runga a Taranaki e kura ka tangi auraki ki te tira kaurangi ka moa i a rirerire a te ai. Uru ara mai, uru ara mai e te kāhui i ngā pōkai a nuku a rangi ki te ngore waka marumaru o Pupuke te wānanga ai. Ui a Tamanuiri ko wai? Ko tū koe, ko rongo koe, ko tū koe, ko rongo koe. Piki mai, kake mai, whakatau mai, whakatau mai, whakatau mai rā. Kāti whakatau mai rā e ngā au pupu'i, e ngā au marino, e te au māio. Nui mai rā koutou ki te pae o tō koutou ware, o Pupuke te wānanga e tū ake nei, e whakatau ake nei, e mihi kau ake nei ki a koutou o te āhuatanga ki a rātou kua nui ki te pō. Koia tēnei ko te rau aroha ka wārikitia ake ki a koutou, kua hoki atu rā ki te pō nui, pō roa, pō uriuri, pō tangotango, ki te pō wēkere, ki te pō wētuma, Koutou ka ngaro nei e auē ake nei te ngākau aere koutou nui atu, nui atu, oti atu rā, oti atu rā. Oti anō rā ki ngā maunga whakaī o te ao, ki ngā wai tapu, ki ngā whenua waimana, puta noa, puta noa, tēnei tō koutou manu a Te Korimako e tū nei tā koutou mōkai. E whakatau ake nei, e mihi ake nei, nau mai, whakatau mai, piri mai rā. Nau mai tātou. Nau mai tātou ki te a'i kōmau, oti anō ki te a'i kōrero, ki te a'i tonu o te wānanga e tū nei, e mumura ake nei, e mumuru ake nei, e mumura ake nei. Ka nui rā te aroa ki a koutou ku tatū mai. Nō reira nui mai, e tau, e tau, Tau mai rā. Mm. Tau mai rā te āhuatanga ki te wānanga ki kōrerotia e tātou. Ahakoa kei tawhiti tātou i a tātou. Kawe ēnei kōrero ki kōrerotia ki waenganui i ōu nui, i ōu ra'i. Ki reira rā koutou māwitiwiti whakaaro. Me te mārama e kōrero anō tō tēnā iwi, he kōrero anō tō tēnā iwi. Ehara i te mea kei te papatairite ngā kōrero. Nō reira mā koutou nō e wānanga, mā koutou anō e, e wiriwiri, mā koutou nō e tātari i ngā kupu e tino ngā kōrero ka ora i ake nei. Ko te wāhanga tuatahi hei titiro ai wānanga rā mā tātou, ko te wāhanga rā ki te kōkē kōrero, ki te whakataukī kōrero. Kua tikina atu anō e au taku tangata, i a Keri Ōpai, o te maunga Tītōea tonu, e kōrero tāna. Kāre pea ngē i tino tika ki kīia he whakatauki, e tino taro ake nei au ka whakamārama. Heoti anō nā runga i tērā e te iwi nui tonu, a kei koneki A me māuti ake rā tātou, me uri atu rā te aro ki te whakarongo ki te ia o ngā kupu kōrero a Keri Ōpae, nō reira e Keri e, kai a koe. Whakataukī, whakawai, whakatauākī, pepeha, kīwaha, kīrehu, anei ngā kōrero tuku iho. Ko te kōrero tuku iho i te rangi nei, ko tēnei, Taranaki Tikohipi, e Kiri, Whakamāramahia mai nā te pūtake o tēnei kōrero. E wa, te poi e opu nga a-taringa nāku i te te o ngā koro nei ana mo te marara mai o Taranaki. Arā, ka tātā mai Taranaki i te ata, te aia, i te pō tonu. Nō reira ka rongo aku taringa opu opu i te te e mea ana, ai, auē. Ko Taranaki Tiko Ipi. Kei te kī, tērā pea me ngana tātou ki te whakakotahi ake i a tātou anō, inā puta atu tātou i wā o atu o te rohe. Nō reira, Taranaki Tiko Ipi. Ngā kōrero tuku iho, whakamāua kia tīna. E Keri, koia tēnei ko koe i runga i te taumata kōrero o te korimako o Taranaki 98 tāwaru te iarere. I kuhu mārire mai rā koe ki roto ki tō ware ki Pupuke te Wānanga. I konei rā toa mai ai i ō kōrero. Tēnei kōrero i au ka whakarongo ake. Ana ka noho au ki te tātari i te kōrero nei me ō whakamārama. A kei konei rā e oe e tautoko ake ana, tika tonu tāu. Tēnei mea te, te Taranaki tiko ipi, a e whakaritea ana a Taranaki tangata ki te ipi, e hāereere ana ki te tikotiko haere ki ngā wenu. Ana, tika tonu rā tāu e Keri, e, e mea ana tēnei kōrero, me āre a iwi, me āre piri, me āre kotahi a Taranaki ki ngā uiuinga a, o, o te motu. Eari i te mea me āere wehewehe te āere, me kaua e āere marara. Nā runga i tēnā kōrero, kei te kite ake, ā, ko koe tēnei i rongo ake i te kōrero nei, e kite ana au i tōna whakamāoritanga, ā, e āere marere nō te ipi. Ana koinei ka whakaritea a Taranaki ki te ui i kōrerotia rā e koe, ana i āere marere. Ā, ko tētehi wāhanga o te iwi i āere i te ata, ko tētehi i āere i te poutūtanga o te rā peange, ā, ko tētehi i āere te ia i rā nō peange. Ati anō, pai au ki te whakaaro, pai au ki te whakaaro, me te, me te mea nei, tēnei mea te ipi, he ara hoki tērā i te karere e tūturu nō tēnei whenua, engari ko tikina atu ko tērā kararehe me te mātakitaki i āna mahi, me āna mahi. Ana, nā runga i tērā, kei te mārama. I te mea ka pērā tonu ngā tupuna o te ao o Tuawakarere, te ao o Tuaukiuki, Ana, e tiki atu ana i tētehi wāanga o te taiao, i ētehi wāanga rānei, ana ka tahi ka kuʻuna ko tērā āhuatanga e tōtara pea te rākau ka kuʻuna ki roto, ā, ko te moana rānei te, te wā i ka tukuna atu ki roto, hei whakaāhua, hei whakatauira, arā, i te āhuatanga ana ki tāna e kōrero ana. Ana, tēnei tangata i rongo ai koe, me kōrero nei mō te ipi, ā, koia, koia rā tēnā. Ā, e kore aku tikina atu ko te ipi. Na ka tika hoki. No tēnei taiao tērā ipi ināianei, anu e kutikina atu ai ai whakatauira i tana kōrero. Ā, ka mutu, e kore au e kī e, e whakataukī kōrero tēnei, e kōkē rānei. Tā te mea ko te kōkē te whakataukī me whakataungia e te nui tangata, 1000 neke atu. Koira tāku. Me nui te tangata, ka tā, ka tautoko i taua kōrero, ka mea, āe, koia tēnā te kōrero, ka tahi, ka rua me kōrerotia e taua 1000 tāngata neke atu. Ā, mā konā, ana ka whakataukī, ka taea te kī, ā, i tonu atu te kī, e whakataukī rā tērā kōrero. Pēnei tērā whakataukī rongonui, ā, ā, e kīia nei, ā, pupūngia te kākao, ana, ana, tēnā kōrero, e, e, e rongonui, e kore au e ngaro e kākano i ruia mai Rangiātea, e rongonui hoki tērā. Ā, nā te rongonui ka whakataungia e te iwi, ka tautokona. Nō ko te kī tērā ka whakataungia e māku e kī e, e te 1000 neke atu tāngata. Ana ka tahi ka kōrerotia, ka kōrerotia, ā, ā, kaatia, ā, i roto i ngā tau. Engari tēnei, tēnei ā, kōrero mō te ipi, pai au ki te whakaaro, pai au ki te whakaaro. Engari nei e whakataukī tēnei, ā, ā, e kore pea e eke ki tērā. Awe no, nā runga i tērā e te iwi e koia tēnei a Pupuke te wānanga, ā, tō koutou nei pou reo irirangi, te korimako o Taranaki, 94 tāwaru te iarere ana te kōrero ake nei. Ka mutu i konei e tātou mā, e wai ake nei ko te wāanga ki te taonga. A kōrerotia e au tētehi taonga i konei, ana, oti anō, e taonga nō Tuauki, e taonga nō Ruatawhito, ana tēnei taonga ka kōrerotia ake nei e au. Nō reira, taro ake nei, a ka kōrerotia ake e au ko te taonga, ana ka tukuna atu ko āna kōrero, e mōhio nei au ki a tātou. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Ā, nau mai hoki mai rā e te iti e te rai. Ā, koutou ka tae nō nei ka, ka ono mai, ā, mauri ora rā ki a koutou, koutou kua piri nui mai, ā, i tēnei wāanga, ā, tēnā nō koutou, i tō koutou māia, i tō koutou ū. Weno e ata ki runga, e ata ki raro, e ata ki ta whakatūtū, e ata ki ta whakaritorito, e ata taonga. Ora ia rā tēnei taonga ki roto i tēnei ware, rire, rire au, pai mārie. A weno e taonga, ko te taonga i kōrero māku i konei i tā tātou nei pae. A koia rā tēnā, ko te tōpuni kuri. A, te te o nei ingoa ko te tōpuni ka ukura. Nā, ko te tōpuni kurī, koia tēnei ko te korowai, ko e ara i te mea ko te, ko te rau o te manu, ngā rau o runga. Otiia anō, ko te, ko te rau kē o te oearito, ko te uruuru, o te kurī kē. Ana ku watuwatu aku rangaranga ia, ko te rau o te, ko te uruuru o te kurī, ana ki runga tonu i te tōpuni kurī. Nā, koinei ngā momo kātū korowai tino ariki nei, tino kaukura nei, mana nui nei, nē? Ana, ka kōtuituia, ka rangaia, arā, a tēnei o ngā tōpuni, ana ki te kurī. E ai i tikina atu ai ko te kurī. E nui ngā wāhanga o te kurī, i roto i ā tātou nei pakimaero, ō tātou nei pūrākau. Engari ko tētehi wāhanga o te kurī, ko ia tērā a, te, te kurī, a, kei a ia hoki te mana tiaki, e wakangau hoki tana mahi, haere ki te wakangau karare, engari ko tētehi o āna mahi e, e tiaki i te ariki, e tiaki rānei i te rangatira. Na koira tēti o ana mai, no re mahi nui tāna. Kei a ia te riri, kei a ia te ngua, ana ki te tautiaki i tana whānau, oti anō i tana ariki, ka tahi. Ka rua, ā, ko te kurī hoki ka whakamahia hei tāua, ana ka tukuna hei, ā, ki ngā atua, ka patua ētehi, ā, o ngā kurī, ana, ko te wāanga ki ngā kikokiko oti anō ki te kurī tonu, ka whakahaeretia ki ngā atua. He aha rā te tikanga o tērā kōrero? Ka oatu hei kai mā ngā atua. Ana, koirā te tāua o te tangata ki ngā atua. Ana, koirā tētehi wāhanga o te kurī. Ā, e mana nui kei runga tonu i te kurī. Nā, koia rā tēnei, ko ōna uruuru, mana tonu atu. Ā, me te mea nei, e kī ana te kōrero, ka mau koe i tētehi wāhanga o te kurī, ana ka ta i tērā mana o te kurī ka uru tonu ki roto i te kai mau, te tangata kei a ia taua tōpuni kurī rā. Mm. Ko te tōpuni kaukura hoki tētehi ingoa mō te, mō te kātū uh, korowai nei. Ana tōpuni kaukura. Nā, ko te kupu kaukura, ana e kupu anō mō te mana. He mana, he mana. Ana, e oki ake ana tērā kōrero ki te āniwaniwa, ara ki a Uenuku i te pae. Nō reira me kī ko te mana tonu o Uenuku, ana ka tau atu oti anō o Kaukura i te pae, te āniwaniwa, ana ka tau ake rā ki runga i te tangata, i a i ka mau. Tēnei mea hoki te, te, te kaukuri, te tōpuni kaukura rānei, ka Whakamahia hei tuku taonga, hei taonga, tuku atu ki ngā rangatira, ki ngā iwi o iwi kē. Ne? Ana, nō re, he tino taonga tēnei. Ka mea mea pūi aki noa ake. A, te, te tōpuni kuri. Ana. Nō re, ka kite koe i te tangata e mau ana, tikanga rā. Te tangata ka mau i te tōpuni kuri, a, e tikanga, a, ko ia kei a ia te mana. He, he tangata, he tangata mana nui tērā. Ana, ka pērā tonu ki runga i te waka Aotea te kōrero mō Turi, e kuri āna, patua e ia ngā kuri ranga, ka tae a ia, ana, ka tikina atu ko ngā uruuru, hei wai anga mai e tōpuni, ana, hei koa, ana, hei tāua, ana, mō tōna poupou, arā, mō te tāne, mō te pāpā matua o, o, o tōna hoa wahine, ana, o Toto. Nā Toto hoki i anga mai, ana, te waka o Aotea, a me te waka hoki o Kupe, te rawa o nā waka a, o Kupe, arā, i a, i a Mataourua, e ai ki ngā kōrero o Taranaki tangata. Kāti, koia tēnei ko te tōpuni ka ukura ku kōrerotia ake rā e au, i konei, i a Pupuke te wānanga, nei te wānanga e pupuke nei, nei te wānanga e ā-ā nei. E wai ake nei i tēnei wā e tātou mā ko ngā kōrero tupuna. He kōrero tupuna āku. Otiia anō ko taua kōrero ai, ai tāora atu ki a, ki a tātou katoa. Nō reira, koia tēnei te korimako o Taranaki, te wai ake nei, arā, ko te wāanga me te wā i ki te kōrero tupuna. Ō iʻo, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Nō tua waka rere mai nō tātou kaumātua nō tātou tupuna. Nā rātou tonu ngā kōrero te wai ake nei e te iwi e, e te iti e te rai. Ko te kōrero tuatahi, he pātai tēnei, pātaitia mai ki a au i ngā, ngā tau tata nei. Ko te pātai mō te kupu nei mō te ruruku, e aa tērā, me te mea nei e aa te whakamārama o te kupu nei o te ruruku. Ā, koia tēnei. Ko te ruruku ka tae, he momo karakia tawhito. He karakia tawhito. Ka taka ngā te ingoa ā, mō ngā karakia tawhito rawa i raro i te ingoa o, o te ruruku. Ka tae. Ka rua. Ā, ko te tikanga ia o te ruruku, ko te kai, ko te tohunga, kaumātua rangatira rānei, ko ia kei te ruruku, ko ia kei te tuku ana ruruku, Kei te ruku ai. Kei te ruku atu ai ia ki wea? Kei te ruku atu ai ia ki roto ki te ao o Tuawakarere. Kei te ruku atu ai ia ana ki te ao o Te Ati Tupua, ki te ao o Te Kaununui, oti anō ki te ao wairua tonu atu. Koira tana mai. Nā, koirā hoki te mahi a rāua tahi ko tana ruruku, ko ana kupu, me te mauri ora o ana kupu, tae noa ki tōna mauri ora hoki, te mauri ora ake o te tonga, ana ka ruku atu ki tērā ao. Ā, ai a, ana, ai tiki mai, ai ou mai, ai kawe mai, i te mana e ia iatia ana. Nā, e ara te tikanga o taku kōrero. Nei kei te tomo ware koe, kei te tā i a te kawa, ā, ki runga i tētehi ware, ana ka tīmata tō ruruku. Ā, e ana koe, kei te ruku atu rā koe ki te ao ā, o te hunga wairua, ki reira tiki atu ai ko te mana o reira, ai a, hei tā i te kawa ki runga i te ware. Nā, ka pērā mō ngā āhuatanga katoa, te tohi tamariki, ā, te tohi a taua, a ērā āhuatanga katoa. Tērā te tikanga o te, te kupu nei o te, o te ruruku. Nā, wēnei tonu i te tangata e ruku ana ki roto i te wai, ruku rānei a, ki roto i te moana. Kāre i ruku noa iho, nē, e take tāna i āre ai ki reira, e take hoki i, i ruku ai a ia ki roto i ngā wai kōpuapua. Ana i te tiki mai i te ā rānei, i te kai rānei, i te ā rānei. Tērā ka tae. Nā, ko te kōrero nei, he kōrero tuarua nō tēnei. Mm. Te kōrero tuarua nei, mō te kōrero nei mō TA Mauriora. Ā, ea whakamahingia ai tērā kupu, na ka rongo tātou i runga i ngā paepae, ā, ti e mauri ora. Ā, nā, kei te tuku koe tō mauri ora, ā, ki te katoa o taua uiuinga rā. Nē, mauri ora, e whakamauri ora rānei ana koe i a koe anō me ō kōrero. Nē, tērā āhuatanga. Oti nō ki Matua Mārama, ka, ia, koinei ngā akoranga i ō mai ki a au, Ā, tēnā, te wā ka tukuna atu e koe te tangata, te pūkōrero, te mana kōrero, te, te puna kōrero, ā, i tērā kōrero ki ei mauria, i te wā kua tae tuatahi rānei koe, kua tae tuatahi atu koe ki tētehi marae. Nā, ka rau te kī o tātou tupuna kua tae ki ngā wāhi katoa, kei te tika. Engari kei te kōrero mōu ake. Nei koinei me, me tō tira, ētehi o, o, o tō tira, ā, tē, tēnei te wā ka tae tuatahi ā kikokiko atu koe. Nā, kei te mārama ko tā kē o tupuna. Kāre e kore, ko tā kē o tātou tupuna ki ngā, ngā wā i ngā whenua katoa, ngā marae katoa. Engari tō taenga tuatahi, ki taua marae, koirā te wā ka puta i a koe ko te tīhei maua. Me te mea nei ko tōna, uh, e, koi, koi, koia, koia, kia, kia mau tonu uh, ki tērā, koia te wā, nā koinei kā akoranga i ō mai ki a. Kāre koe are tīhei mauri ore ngā wā katoa. Ne? Engari, uh, koina te wā, te wā ka tae tuatahi rawa koe, a koa nō ku tā ki e o tupuna, ki tētehi wāi. Ā, koia te wā ka tukuna atu ki te tīhei mauri ora. Ka mutu, ko te kōrero tupuna, ā, e wai ake nei koinei te wāhanga whakamutunga o tēnei kōrero, ko te kokou. E aha tēnei mea te kokou? Ko te kokou, ā, e oati ana i te whakaaro koa, nē. Ā, mā te ringa o te, te wā ka tae atu koe ki tētehi, e manuhiri mā, ka tae atu koe ki tētehi ui, ā, ki roto i a Taranaki, ui tangata ora, ui, ui tangata mate rānei, ā, ki roto i ētehi o ngā marae o Taranaki. Ka tae atu koe, Ana, ka tae ko te, ko te mai, ko te, ko te oa, ko te ungi i te tuatahi. A, ka tae te manuhiri ka noho ki tōna paepae, a ko te tangata whenua ka noho ki tōna. Tōna tikanga kei roto katoa tēnei āhuatanga i te ware oki, ka e whakamahingia ana, nē, ko te kawa oki o Rongo, nē. Nō reira ki te nuinga o ngā marae o roto i a Taranaki, ana, koira te mahi. Ā, māku e kī mā, mai te māraki o, o ngā rauru, tata ki Pātea, ana, piki ake. Ā, iti pea nei ka ua rerekē, kei te ia o te wā. Engari, ā, kei te pōuri, kei te eke atu koe te manuhiri ki te marae o Taranaki, uru atu ki roto i te ware, ka ongi aere, ā, nā, tōna tikanga ko te pūkoro o te manuhiri kei a ia tana, te whakaaro o tana iwi, te koa. Ka tae ka oati ma te ringa, ana, ki tētehi ka tohua e te aukāinga, ka tohua a ringa atu a oati ki a ia. Ana, Koira. Nā, i ahu mai ai tērā tikanga ki taku mōhio i te wā ā, o mua, i ngā rā o mua, o roto i a Taranaki. Tērā te wā, ka uru atu ā, ā, te manuhiri ki roto i ngā ware o tētehi pōhiri i roto o Taranaki, ka oa, ka onge āere, ka tae ka noho te manuhiri ki tōna paepae manuhiri, ana ko te aukānga ki tōna pae. Ka mutu ana ngā kōrero, pāeke oki te kawa, pāeke te kawa. Ka mutu te aukāinga, ka oati te mauri kōrero ki te manuhiri, ka mutu ērā wāanga, ana kātahi te kaikōrero whakamutunga o te manuhiri, ka whakatakotongia e kai. Ko ngā kai tonu, ko te koa e kōrerotia nei. Ana, ana, ka oatu, e poaka, e ipi, e ara nei, ēnei kai, e ika, nā, ka oatu. Ana, koina te, te tikanga o mua, e oatu, ki runga i te marae rānei, ki roto i te whare rānei. Kua mutu hoki ngā kōrero ōkawa. E tino, tērā ia te wā, ana ka tau pea ngē te whakaatia, te whakamā, ki ētehi ā, o te au kāinga rānei, o te, o te manuhiri nōki. Ā, kei tae ake ētehi manuhiri, ā, e ari te mea e rite tonu te nui. Ka rau te kōrero mō te aroha, hei te kōrero au mō te nui ā, o tā rātou kawe. Ā, koinei pea ko te manuhiri o, o mua atu o te manuhiri ka, e kōrero nei au, i tae ake e rima ngā poaka, e rima ngā ipi, e 10 ngā ika, ā, e rua ngā, ngā kau. Nā, nui tonu tērā. Engari ko te manu iri waimuri, tērā pea i iti iho i tērā. Nō reira, kia kore e tau ki kaua te, te whakaatia me te āwangawanga, engari ko te whakaatia me te whakamā, e tau, i whakakorengia tērā. I whakakorengia te whakaatu Nē? Kātahi ka oati kokoutia. Ā, te, te, te wānga ki te mahi kokou o Tuawakarere, te wā i ngā tupuna, e oati mā te, ā, ka mutu ngā kōrero i te marae, i, i te wharenui rānei, ka haere, ā, oki atu te manuhiri ki waho ki te tiki ā rātou kai, ana ka ariā atu ki te kāuta. Una atu. Haere atu ki te kāuta. Nē, nō reira, kei, kare kore kei te rongo koutou i te wairua o tēnei kōrero. Wena, koirā ngā kōrero tupuna e tātou mā, e wai ake nei i tēnei wā i runga i te korimako o Taranaki 94 tāwaru te iarere, oti anō i a Pupuke te wānanga. Ko te rangatira nei o roto ana mai o Tainui waka, ko te manu korokī, korokī manu, a Rāui Papa. Nā runga i tērā ka tika kia mihi atu ki tō tātou Kīngi. Kīngi Tūheitia, Pōtatau Te Werowero, Te Tuawhitu, tēnā koe kei taku Kīngi. Oti anō te kāhui ariki nui tonu, e maioha atu ana, e maioha atu ana. Ko te wānga ki a Rāhui, e kōrero tēnei nō mua, i Opukina, nō mua tēnei kōrero. E kōrero ana a Rāhui mō te tuku i tēnei mea te mōhiotanga me ngā kōrero tupuna, ngā waiata, ngā whakapapa, te āhua me te tikanga o te tuku mai tētehi whakatupuranga. ki tētehi atu. Nā runga i tērā kei taku tuakana, kei taku rangatira e Rāhui, kei a koe te mauri o te kōrero. Tēnā koe Rāhui te tuku mai rā i ērā tino kōrero ki tō tāu iwi e whakarongo mai ana. Rāhui kia, kia hoki ake anō a rā tāua ki, ana ki tēnei, ka pai au ki ō kōrero mō te, mō te kupu rā mō te mātauranga Māori, kua roa hoki au e titiro atu ana rā ki tērā kupu, e tika tonu tāu, ana ko te mātauranga tonu te mātauranga, ana nō te rangi, nō te whenua, nō ngā kōkonga katoa o te ao. Nā, e, i roto a, i, i ō kōrero, e, e whakarongo ake ana au e, e, e Māori a, ake nei a ēnei o tātou mātua, e aha te tikanga o taku kōrero, ehara i te mea i pānui pukapuka, i aro atu rānei ki te pukapuka hei ārahi atu i a rātou. Na, ka titiro atu au ki ngā mahi rawe a te kōhanga reo, a ngā kura kaupapa, oti anō a ngā kura pērā. Ki tō titiro kua tae ki te wā kia āta hoki anō tātou ki ngā tikanga tuku mātauranga? Reira, au ko tae mai te wā, ki ka rongo ngā kōrero mō tangata nei mō Pumi, nā te ake te nuinga, tana whaea nā Ngaki Kino, tētehi o ngā whakaputanga whakamutunga o Miria Te Kakara, tērā whare wānanga o tātou, he mea whāngai i a ia, he mea tukutuku tonu atu i ngā kōrero ki a ia. ā, otirā, nāna ki te nuinga. I, i tō rātou kite atu, ā, arā ake ake anō, ā, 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 Rua Cooper, ā, Te Aopēhi Kara, ā, Wīnara Samuels, ā, ā, he nui tonu te rārangi, ā, aua atu ko te tāne ko ia anake. E maumahara ana, e waimarie noa iho nei au, ā, i ngētehi tau o te Koroneihana o Te Atairangikaahu, Ka noho ngā kaumātua whakarongo i runga i ngā, i, me ngā kōrero te motu i, i runga i te Kāore kē whakautua e te paepae i taua wā tonu. Ka hoki rātou ka okioki i te pō, ka tīmata rātou ki te wānanga i ngā kōrero i kōrerotia i runga i te marae. Ka mutu, tāne mai, wahine mai i whai wāhi ki roto i ngēnā kōrero. Huihui katoa ngā kōrero, Tauria ake nei ngā kōrero a ngā kaumātua ko Hēnare, te mea ka puta ki waho, ka whakautua te motu i te rangi whai mai. Nō reira, ki tāna, kāore e tarapeke ake ki roto i te kaupapa, tāria ake nei kia okioki i te pō mō te ata ka whakahokia iho. Ērā āhuatanga me ēnā wānanga i roto i tēnā whare, he huhua, he whānui, he, he whakapapa ngētehi, he hononga ngētehi, whautu i ngā, i ngā whakaparahako me ngā taunu i whakatakoto ake ki runga i te marae, i rā momo āhuatanga katoa i kōreroia nei e rātou. Ētehi o rātou, mōhio koe Rauru, kei tēnā iwi, kei tēnā iwi. Ētehi o rātou he pane aro, he tere ki te riri, ētehi he rangimārie, tere ki te, ki te hūmai, ētehi, kāore he aha ki a rātou, ētehi, he tino kaupapa, nō reira, ko aua āhuatanga o te katoa o te ngākau o ngā kei roto i tēnā rūma. Ka mutu, huihuia ake, i, koirā te, koirā te wariu pea o te, uh, o te okioki i te pō. Kāore kē ka tere ki te riri mahue, engari, kāri ake nei ka noho ngā kaumātua ki te āta whakaaro i te, i te runga, i te raro, i ngā tahataha o te kōrero, ki konā kē whakautua ai. Nō reira e whakaae katoa atu ana. Tēnei hanga uh, o te kōhanga reo koirā i tōna pūtaketanga iho. He mea noho ngā ruhi me ngā koroheke ki te waiata ki ngā mokopuna. Ma roto mai o ngā waiata, Kei reira te hītori. Kei reira te whakapapa. Kei reira ngā ingoa whakahirahira, ngā tūtohu whenua, ērā momo āhuatanga katoa. Ā, kāore pea te tamaiti i te mōhio, i te wāriu o ngā kōrero e tukuna ana ki a ia i taua wā rā, engari ka pakeke ake, ka pakeke tahi te whakaaro, ka whakaaro ake, ā, i a au kē ngēnei kōrero i a au e nohinohi ana. Nō reira, e tika ana, ki tāku titiro, me, me whakaoraora mai anō rā ngēnā momo tūāhuatanga ki roto i a tātou, ki reira, ā, ka tōia mai ai ngā kōrero o te ao kōwhatu, ā, ki roto i ngā hinengaro haumako o ngā tātou tamariki mokopuna. Bueno, e, e taku rangatira rāhui, uh, e aha e ti o ngā tikanga e mōhio nei koe no, no o mātua, Ā, mō te wāngai atu, mō te tuku atu i tēnei mea te waiata mōteatea, te karakia. Nō reira, mai i tētehi, ā, kuia koroheke rānei, ā, ki, ki tāna tamaiti mokopuna rānei, e ai iti o ngā tikanga, ā, kua kite nei, kua rongo rānei, ā, nei koe mai i ō mātua. Ko, he, he rerekē ngā kaumātua ki tēnei tūāhuatanga. Ngētehi e whakaae atu ana, ā, tō mātou pāpā te kāpō te tangata kawe i te Pai Mārire i ōna wā. Whakaae noa mai rā te tuhituhi kia pai ai te whaiwhai haere o ngā tamariki me ngā mokopuna. Engari ka tatū atu koe ki runga o Tūrangawaewae, kāore i paku whakaae atu ki te tuhituhi i te karakia. Mā te noho, mā te whakarongo o ia tau, o ia tau, o ia hui, o ia hui, ki reira ka kapo. Nā, ko tā rātou e whakamārama mai nei, i te whaiwhai koe i te karakia, kāore te karakia e tae mai ki a koe. Ko te karakia te rangatira e tohua ana ka tae mai ki a wai. He, he kōrero nā ngā rūruhi tonu tēnei kōrero. Ā, ko tā rātou ka, ka tū, ā, ka whakatakariri ake i te hunga e pānui ana i te karakia, e aha ana rānei, e parakitihi ana. Ana, ka hōha tō mātou tupuna whaea, tō mātou great grandmother, ā, ka tīmata mātou ki te ako i tētehi mōteatea, ahakoa te tawhito o te mōteatea, ka neke atu i te rua o ngā waiatatanga ka riri. Ka meahia atu, ā, i te kore koutou e mau i roto i te waiatatanga tuatahi, kāore e tika ana mō koutou tēnā waiata. E āhua, nō rātou tēnā momo tikanga, engari, koirā te rere o ngā kōrero i aua wā rā. Kāore i, ā, mō te mōteatea, ērā momo āhuatanga mō te karakia, he tāngata ka tohua e ngā, e ngā tāngata mōhio ki te karakia. He ahakoa ka tūtū ngā tāngata o roto i ngā marae poukai ki te taki, ki te whaikōrero, ki te, ki te whakahoahoa, ki te mihi i ēnā momo tūāhuatanga, kāore te katoa i kaha, ka waiho ake ki o te hunga e mōhio ki te karakia, pēnei i a Hēnare, pēnei i a Pūmā rātou me tō rātou moe. Ā, ka mutu, ko tā rātou, ko Henare, ka tohua ko wai e tika ana ki te whakawhiwhi ki ngēnei taonga. Ki a Pumi, rerekē. Ka tae mai ko Te Kei o te Waka, ki roto o Tāmaki, he wānanga, tuku atu i ngēnei kupu kōrero. He wānanga ki runga ki tēnā marae, he wānanga ki runga ki tēnei marae, i tana mōhio, I muri i a ratou, kaore i te tupu tahi te kaha o o aua karakia ki roto i ngā whakatupuranga. Nō reira, ka wānanga, ka whānui te tuari i ngēnei taonga kia kitea e te, e, e Pumi, ko wai e tōtika ana i te whakaū i ngēnei o ngā kaupapa. E te iwi o te anō e te motu e whakarongo mai ana koutou ki te korimako o Taranaki 90 wā, ā, tāwaru te ia rere, kei te kōrero ā, ki tēnei o ngā rangatira, ā, e uri nō te waka Tainui, arā, ko Rāhui Papa tēnā, ko au tēnei ko Rauru Broughton, e mihi ake nei, e kōrero ake nei ki a tātou. Otiia anō Rāhui, ā, e tino, ā, kei runga noa ake ō kōrero, ēnei o ngā kōrero e puta mai ana. Nā, tētehi wāanga o, o te kōrero, ā, kua kua rongo ake nei au, arā e mea ana, ā, ki tohia, tohua rānei ko te tangata tōtika, e aha ngā uara, ā, me mau i taua tangata rā? He nui tonu, he whānui tonu. Nē, ko ētehi o ngā tāngata he tāngata whai ki te whakakatakata i te tangata. Nō reira ka waiho ake ko te whakangahau ki a rātou. Engari ko te āhuatanga o te tangata Haere mai ki ngā hui, koirā te tohu matua. Koirā te tohu matua a ngērā koroua. Ki te kore e noho mai tana hikitia, he mouku whakaako i a koa. Nō reira, me te mea nei, o, o roto i te Kīngitanga Rauru, ā, me whai i te tangata ka puta te mahi i raro anō i te Kīngitanga. Kāore kē nei e, e, e ako ki te whakapikipiki i te mana o te tangata ake nei, engari ko te whakapiki i te mana ake o te Kīngitanga. Koinei ko ngā tohutohu a ngā rūruhi me ngā koroheke. Ka mutu, i whai wāhi ngā rūruhi ki roto i te whiriwhiringa o ngā tāngata nei. Kāore kē nei i waiho ki te, te tohunga, ki te tohu i ana ākonga horomata, engari ka tohua e te kuia, anei, anei pea tētehi, ā, i tō rātou kaha kitekite i te tangata, ā, me te mea nei, Ko ngā, ko ngā uara ngākau, he tangata kaha ki te mau i te kōrero, i te waiata. Mehemea ka kitea i Ruhi he tangata pai ki te mōteatea, ka pea he tangata pai ki te ako. Ērā whiti atu, ērā whiti mai. Nā te mea ki a au nei, ko te karakia rā, ko te mōteatea he āhuatanga nō te ao kōwhatu. Pēnei nei i a Te Whati mā, waiata koua nei, ne? He pa hoki rā. A ka mutu, ka whakatakariri i te hunga rangatahi āta waiatatia ana te waiata. E pa tō hau he wini rara. Ērā āhuatanga ki tā mātua tupu ake i roto i ngā mōteatea o te wā, he, he, he āhua tawhiti tērā i te tino wairua o te mōteatea. E kīia nei, ā, ko te kupu, koia tērā ko te rangatira, ko te mātāmua, ko te whakangahau, koia tērā ko te mātāmuri. Heoi anō, ā, ka kite i whakaakona hoki wāhine me ngā tāne ki ēnei momo taonga. Ā, nā te mea ka haere ana te tāne ki te takitaki i te mahi, ka, ka hapa tētehi rangi ko te wahine tērā e whakakipakipa ana kia hoki mai ki runga i te huarahi tika. Nō reira, ērā momo āhuatanga i kite ake nei e au, ā, tā ngā kaumātua e whāngai nei, engari, ā, matua rā, ko te akonga horomata a Hēnare, ko ia ko Tui Adams, me, ngā, me ērā kaumātua, Te Waea Mauri o Hōhō, a Haki Thompson mā, he tangata noho paepae wānanga i runga tonu i te marae. I runga tonu i te marae. Ka waimarie te hunga ka noho ki a rātou ka whakarongo, tā te mea he whakapapa, tā te mea he hītori, he kōrero, e, e, e kore koe e rangona i ngēnei rā i te āhuatanga, ā, e, kia rite nei ki te kōrero a Tāwhiao ki a Te Whiti rāua ko Tohu, kia takoto atu ki a Rapua te mea ngaro. Kāore anō i ngaro hemohemo tonu atu, engari kua ngaro i tēnei wā, kua whakahokia mai ki te ao mārama, ā, ki roto i te hinengaro o te hunga, ā, e whakarongo mai ana ki a koa. Rāhui, ko te wāanga ki te ako i roto i te pō, i, i paku kōrero koe mō tērā āhuatanga te, te pō. He aha te taonga nui o te pō? Ko te kōrero a rātou, ko te kōrero a Te Waea mā ki a au, he mea whakaakona hāunga anō kē te mea whai wāriu nui. Nē. Ko te atapō, kāore he mea, kāore whakahōhā, kāore he whaka nikoniko, kāore ngā manu i te kōkō, kāore ngā ngāngara i te, i te kihikihi, kāore ngā raiti o te awatea, kāre ō whakaaro ki wāhi kē atu, tā te mea kei roto koe i te pō, e, e, ko ngō taringa kē te mea nui e whakarongo mai ana, ka āhua ngoikore ake nei ō karu, ngēnā momo, engari ko ngō taringa te mea whai wāhi nui ki ngā akoranga o te atapō. Ana, koirā ki a mātou ko te rere o te Pai Mārire, ko te ka pō, ka ao, ka watea. Ana, ko te tīmatatanga, ko te pō, i ngā kōrero mō tātou atua, ērā mātua, ērā tūpuna, ngā, ngā āhuatanga taputapu me kī o te tangata, ko te whakapapa, ko te, uh, ērā tū āhuatanga ka, uh, ka kōkiritia i taua wā, kia noho, kia noho mai ki te hinengaro o te tangata mā roto i ana taringa. Kāore kē e noho mai mā roto i ana whatu. Nē. Ana, uh, ko te pō takoto, he wā wānanga, ērā momo āhuatanga, ā, tae noa rā ki te ata pō, ā, ki te ata tū, ā, i te kōhaetanga mai o te rā, ākuanei pea ka kitea he mārama, ka kitea he ao, nā wai, nā wai, ka mārama, ka pō, ka ao, ka mārama. Ā, koinei ko te āhuatanga whakatakoto whakaaro a, a, a ō tātou mātua, ā, i rongo atu ai ia. Rāhui Papa tēnā rawa atu koe e taku rangatira. Hoi anō e te iwi kia mahara tonu ko te korimako o Taranaki te reo irirangi Māori o Taranaki tēnei, 94 tāwaru te ia rere e kōrero ngātahi ana a Pupuke te Wānanga ana ki tēnei o tātou rangatira ki a Rāhui Papa. A e, e, aua, pai, e, e hikaka ana, e hikohiko ana rā te ngākau i ō kōrero e Rāhui. Tēnei wāhanga, tēnei kaupapa te kai, e mea ana te kōrero i a koe e ako ana i ēnei āhuatanga, te waiata, te karakia, te whakapapa rānei, ā, me kaua e kai. He aha te take e kāre, kāre mō te kai? Kāore i whakaaetia te kai. Kāore i te whakaaetia te kai te, i te akoranga o te mōteatea, i te akoranga o te karakia, i te akoranga o te whakapapa. Ki tā ngā kaumātua he mea whakatānoanoa i te, i te mauri, i te tapu o ngēnā taonga. Me te mea nei ki te kore e haere tahi te mauri me te tapu ki ngēnā taonga he moumou noa iho nei. He pai, pai, he pai noa iho nei kia tuhituhia ki te pepa, ā, ki reira manaakitia mai ai. Ētehi o ngā kaumātua ka tōia mai ā rātou pukapuka whakapapa a ō rātou koroua, engari kāore e whakaaetia te hora mai ki runga i te tēpū kai. Ā, ka he tēpū motuhake ka tohua mō ēnā taonga. Ā, kāore i whakaaetia te, ā, i ngēnā momo āhuatanga ki roto i te, i te kāuta. He pērā hoki rā ō rātou whakaaro, he waimarie ā, tāua, ko tāua ngā mea whaka, whakatupuranga, whakamutunga pea, ā, i mōhio kāore he whare iti i roto i te whare, kei waho kē te whare iti, ā, i ngā whare o ō tātou mātua. Mm. Ā, nā, nō muri kē nei, ana, kua, kua noho mai he whare iti ki roto i ō tātou whare, he kāuta anō ki roto i ō tātou whare. I a rātou te whare kē rawa atu, he whare tūtata mai nei, engari he, he motuhake tērā āhuatanga mō te kai. Nō reira, tukituki, ki te, ki te kitea mai rā, ki te rongo rānei i te kai, ka warea o whakaaro, nā te mea te rongo o te ihu. Koirā te rongo o te ihu, he mea whakapōrearea nei ngā rongo. Tēnā koe. Ana, e tika tonu tāu, ana, ka rongo te tangata i te kakara mai o te kai, ana, oh, e ana, kua, kua tahuri katoa ngā whakaaro, kua hemo katoa ngā whakaaro mō te, mō te kaupapa, e hoa, kua, kua motahi a, a tangata ki te, ki te tēpūri ki reira tau mai ai. Wēno rāhui, i runga i ērā kōrero e, e kaha rongo ake ana au, ehara i te mea nāku anake tēnei kōrero, e nā te nui tangata puta noa te motu, ā, mōu ake tēnei kōrero. E, e, e tino kaha ana koe ki te whakatakoto kōrero, ki te kōrero, ki te whaikōrero, ki te tāpiri kōrero, ā, ki te waihanga kōrero. Ā, hei awhi atu i tō tāua iwi, i te hunga kei te ako i tēnei wā, ā, ki te kōrero, ā, e aha ō āwhina, ana, kia tino pakari ai te reo me te whakaaro o te tangata? He tika, ki a au nei, ahakoa kua whakatutuki au tēnei hanga o te panekiretanga, o te kura reo, o ngēnā tūmomo āhuatanga, he pai noa atu ki a au, he whai wāriu noa atu au ki te noho, ki te whakarongo ki ō tātou kaumātua. Me te mea nei, i tīmata rātou, Nōku pea te waimarie i te wā i a mātou i tere kitea ngā kaumātua kāore he whurupēke mō rātou i runga i ō rātou paepae. Mm. Nō reira, me, me whakarerekē rātou i te āhuatanga o te tohu i te tangata. He aha, uh, koinei ko te, ko te mea, uh, ko te, ko te noho tahi. Pēnei i a tāua i tēnei ahiahi, i tēnei pō i runga i ō tātou marae, he noho, he whakarongo ki ō tātou honohononga, i te māngai tonu o te iwi e honohono atu nei. Nā, ka whiti atu, ka whiti mai, koi, koirā te kōrero a Te Whati, ahakoa tua noa atu i te 100 tau te pakeke, ko tāna kōrero, kāore anō i mutu tana ako. Mm. Nō reira, ka noho atu ki ētehi, ka noho, ka whakarongo, ā, ka he kōrero pea a Tainui e rerekē atu ai ngā kōrero a Taranaki, engari mā te wānanga e mōhio ai ki ngā taha rua o te kōrero. Koinei ko te āhuatanga, ā, ko te tuatahi, ko te āwhina nui, ko te puta ki te whakarongo. Tāria ake nei te, tū, te hīkaka ki te tū ki te kōrero i ngā wā katoa, rā ke atu anō ngā kōrero. Ka mutu, mehemea he āhua hou koe ki tēnei mahi, ā, ka hīkaka nā anō koe ki te tū, Arā kē ō whakaaro e kohikohi ana i ngā kōrero kei roto i tō panepane, kāore kē ō taringa i te whakarongo ki ngā kōrero atu i a koe. Ko te whai kōrero ki a au, he mea tūhonohono i te kōrero, ana, ka whakatakotoria e Rauru he paku maramara hei whai mā Rāhui, ana, kua tīkina atu te maramara rā, kua, kua kīnakitia ngā kōrero, koirā ko te āhuatanga o te kōrero ki a au. Kāore ianei ko tērā me tāna kaupapa, tēnā me tāna rerekē, tēnā me tāna rerekē, ā, koia, ā, me te mea nei, ā, kia, kia mōhio ki te hunga e kōrero nā koe. Nē. Mehemea e kōrero ana koe ki te hunga whēnei i a Paraone mā, i a Pānia mā o te kiretanga, me pērā pea te, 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 te āhuatanga o te whakatakoto i te reo. Engari me e kōrero ana koe ki ngā kaumātua, kāore ko ia tērā tō rātou reo. Ko te reo māmā, ko te reo whakamārama kē tō rātou reo. Ā, tō mātou tupuna whaea a Rangitaiki Tūpaea o Waahi, ā, i roto i te Whare Wānanga o Waikato ka kīia ake nei ia, ā, ahakoa kua kō atu ahau i te 80 tau, ka, e kōrero Māori ana, kāre au te paku mōhio i ngā kōrero a tērā iwi i roto i tērā wānanga. He aha te wāriu o te whakatakoto i te kōrero kāore i te mārama ki te hunga e whakarongo mai ana ki a koe? Kei te mauri tokotoko kōrero e Rāui e koro tēnā rawa atu koe. Tēnā rawa atu koe te wāriki ake nei i ēnei puna kōrero ki te iwi. E oke ake ana ki te wā i rongo ai koe ngā mātua tino ngā toʻunga, he toʻunga ēnei tūpuna e kōrero nei koe, arā i a Pumi Taitua, i a Ēnare Tūāngai, me ngā ruruhi, ngā kuia. Ko koe i reira, ko koe i rongo, ā, i te mauri, ā, i te tapu, i te wehi o ā rātou kōrero. Te wā anga ki a koe e kōrero mai nā, ka tū e ui nui, ka puta mai e pātai, e, ā, e, e wero, e, e nawe rānei. Kāre e tino whakautungia ana aua āhuatanga i taua wā tonu. Nā, e mea ana koe ko ō kuia, ko ō mātua i noho i te pō, ā, ka tae ka āta wānanga, ka āta tātari, ka āta nanao i ngā kōrero, ka tae ka whakaokia i runga i, i te ata o te rangi o muri mai, ā, i runga tonu i te mārama, i runga tonu i te nui o te whakapau kaha, whakapau kaha whakaaro ki aua, ki aua, ki aua take i puta rā. Nā tērā, tērā. I kōrero nō koe mō te wāanga ki te wāngai ā, i te tamaiti, te wāanga ki te waiata, e waiata te tauira. I kī rā koe te koro a ngā mātua ki te ā, waiatatia, ā, ko ta i te wā, e rua rānei ngā wā, ā, ka kore nei e mau i taua tauira rā, Te tamaiti rā o Paake rānei, ā, i taua waiata kāre hoki tērā waiata i te tika māna. Nā, e tino kōrero rawa tērā, e, e kōrero mai nā koe e Rāui. Ko, i te mea ko te, ko te mauri tonu o te waiata hei toʻu, hei kī ko wai e tika ana. Ko wai e tika, e tika ana ā, mō te waiata. Ko wai e tika ana māna tēnā waiata e, e kawe, māna e ari, e ari te waiata, nē. Nō reira, tērā kōrero tērā, te kōrero e kōrero mai nā koe mō te īkaka o te tauira, kaua e tino īkaka ki te tū i te mea ko tētehi mea nui e, e, e kua ki te hoki nei au i a koe e Rāui, E kare kore e kōrero kua whakaraupapatia e koe i roto i a koe anō kua whakarite. Nā, engari ko te mea nui, ko te whakarongo ki te ia o ngā kōrero katoa, titiro ki te wā, titiro ki te marama o taua ui, e ā ngā kaupapa, ko wai ngā mate, e ā atu ētehi o ngā take nui, e ā ngā kōrero kua puta kē ā, i taua pōiri, ana, koira, Nei e, e, e maramara kōrero ka rongo nei koe, ka puta i tētehi tangata, ā, ka tūonoono atu. Ko tāu e mea ana ko te tūonoono tētehi mea nui. Arā, ki te tūonoono atu ki ngā kōrero kua puta kē ana i ērā o ngā puna kōrero, i ērā o ngā pūkākākura kōrero. Ā, koirā tētehi mea nui, nē. Ā, ma te ā e tutuki ai tērā wāanga ma te whakarongo. Āta whakarongo ki ngā kōrero. Ki kore oki tētehi kōrero e maue. Nā, ko te wāanga oki ki te kaikōrero matua ara ki te kaiere i ngā kōrero, māna e ere ngā kōrero katoa, māna e tūhono atu ki ngā kaupapa nui me ngā kaupapa iti i puta i taua, i ngā kaikōrero, i te mea kore oki tana mahi. Ka mutu ko te wāanga ki te ki te kai, e kōrero mai nā koe, ā, āna, ko te kai e whakapōraruraru i te tangata. I a koe ka ako karakia, i a koe ka ako waiata, i a koe ka ako whakapapa, ērā tūranga taonga katoa, arā, me kaua hoki e kai. Ko taʻi pū te whakaaro. Matua nui te whakaaro ki te a, ki te ako me te wānanga i aua taonga rā. Nō reira, e koro tēnā koe, tēnā koe te tuku mai nei, tēnā koe te, te ka'a ki te a, wāriki i ēnei kōrero, tino te oatu ngā kōrero ki te unga e mātakitaki e whakarongo mai ana. Ā, nō reira, kei taku, kei taku muanga, ā, weno kei te korokī manu, ā, kei te kākā nui, tēnā koe. Ko te wā i e wai ake nei, kua rongo rā tātou i tēnei tohunga i a, i a Rāhui e kōrero ana. Ko te wā, wā i e wai ake nei, e wāanga, oh! Ā, koia rā tēnei ko te, ko te wāanga ki, ki ngā wāhine. E kīia nei ko te reo o te wahine, otirā nō te reo pōuri a te wahine. Nā runga i tērā e tātou mā, a Te Korimako o Taranaki tēnei e pāoro atu ana ki te uta ki te tai, a taro ake nei ko te wāanga ki te reo pōuri a te unga wāhi. Ō iʻo, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Kāti ake e te iwi, tēnā rawa atu rā koutou. Koutou ku tae mai nei ki tēnei wāanga o te wānanga, arā ko te reo pōiri a te tama wahine. Anei ngā kupu tuatahi kei te pōiri. Te pōiri o Pūpuke te wānanga. Ka rongo tātou i te tīmatanga tonu o Pupuke te Wānanga. Anei ngā kupu. Iereere ana te reo o te anu mātao. Koia tērā ko te reo tonu o te ukapapa, o te ukarere, e ara tērā i te reo o te tangata. Nō reira ka tika kia tono atu ki te anu mātao, Te anu mātao e tau ana ki runga i a Taranaki maunga, māna e mihi atu ki te iti, ki te raʻi, ki te katoa. Ka taʻi, ka rua. Ka rere te tangi ki te iti ka urangi. Ko wai te iti ka urangi? Ko rātou ko ngā mate katoa. E tira ka urangi tērā. E tira rangatira, ka moe mai rā ia rirerire ātea. Ko te rirerire ātea, koirā te kupu rirerire. I roto i tēnei oropaki, e kaa. E kaa o te aa, e kaa o te ātea. Arā, a Rangi ātea. Nō reira e tātou mā, koirā te wā anga tuatahi o te reo pōiri. Tēnā tātou. Ko te reo o te wahine koia ko te reo tuatahi o te marae. Ko te take ka kīia e pōiri, ā, i te mea te reo karanga o te wahine, ko te take ka kīia e pōiri i te mea koe hoki te mahi. E wiriwiri ana, e tuitui ana, e tūonoono ana i te pō. Ko te pō hoki te wāhi noho o ngā atua, o ngā kaitiaki o ngā tupuna. Ko ngā kupu kua rongo ake nei āna, koia tērā. Tēnei pōiri e kōrerotia ana, kei te iu o Pupuke te Wānanga. Ka rongo rā koutou ana i ēnei kupu. Nā, ku wāwā ia ētehi o ngā kupu nei. Koia tērā ko te anu mātao. Kua ono atu ki te anu mātao o runga i a Taranaki. Tērā anu kei reira i ngā wā katoa, ahakoa ko te raumati rānei, ko te wā o te makariri rānei kei reira. Kua tono atu i roto i tō pōiri, kia tīerieri, kia kōriʻiriʻi te anu mātao, me te karanga atu, nē, me te pōwiri atu, ana, Ki te unga kua weturangitia. Ngā mate kua āere, ngā mate ka ukura, nē, rongo ake ana. Engari ko te pūtake o tēnei kōrero, ehara i te mea ko te tangata kei te pōhiri, kei te tuku i tāna reo, ko te anu mātao kē. Nō reira, whakaaro Māori ana a konā. Kua tono ki te anu mātao o ea, o te tii, o te kara matamata, ā, o te taumata rawa o Taranaki kia tuku atu ko ngā mate kia haere ki oki, ki oki, ā, ki te waro unanga, oti anō ki te pōwai ariki. Ka tika hoki i te mea ko te tii tērā. Nā, koinei ngā whakaaro, nē, me tono atu ki tō tātou tupuna, kia koro Taranaki te tū mai rā, e tino ki tōna upoko, ā, ma te upoko tonu e tuku atu ngā mate kia āere, kia wanatū, kia aurere i te ia ngātai ki tua o Tāwauwau. Ā, koinei te tikanga o tēnā kōrero. Nō reira, ko te tūmanako e au inā tēnā, ā, i a koutou e kaipōhiri mā, ā, e, e ako nei, e wānanga nei. Tino rā pupuke te wānanga tēnei, te korimako o Taranaki e kororī, e kororā ana, ana ki a ngā tai katoa. Nō reira, e taiahaha, e taiahaha, te reo ka āmio. Oti anō 94, tāwaru te iarere. Te wai ake nei i tēnei wā, ko te wāanga ki tā tātou nei tauparapara. Kei te kite rā koutou i te āhuatanga o tēnei wānanga, ana, ko te tauparapara ka tauparaparangia ā, i te tīmatanga tonu ā, o Pupuke Te Wānanga, ā, ko taua tauparapara anō, ana, ka tukuna atu ā, e au, ana, ka whakamāramatia ake e au i te wānanga te wai ake nei. Ō iʻo, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. He taura ki te rangi, he taura ki te whenua, he tau ku mauri ora. Ko te mauri tau, ka tau, ka tau ki a tātou katoa. Ka tau te mauri ora, ka tau te mauri tau, otirā ki runga i a tātou. Koinei tēnei, ko te tauparapara hei whakatau e tau, e whakatau ake i ngā parapara, i ngā weriweri, i ngā raruraru. Koinā te pūtake nui o te tauparapara. Nā tēnei tauparapara e tauparapara rongonui ana i kōrerotia e au, oti anō i tauparaparangia e au i te tīmatanga o tā tātou wānanga. E kaha rāngona ana tēnei o ngā tauparapara i runga i ngā iwi. E rerekē ētehi o ngā waka uauatanga, ētehi ka kī ana ko Tūkoe, ko Rongokoe, ko Taʻipoutūkore, āhua pērā ana te ia o ngā kōrero. Otirā anō tēnei, ka, kei te uiui te tangata whenua, tuatahi. Mā te tangata whenua tēnei, tēnei, tēnei tauparapara, ka tahi. Ka rua, e uiui ana ngā pātai, nē, ui a Tamanuiri ko wai? Kei te ui i a wai? Oh, Tamanuiri. E pātai ana ko Tūmatauenga rānei koe, arā, e ara mai ana koe i runga i te riri, i runga i te, te pūaeae, te aa rānei, ko Rongo rānei koe. E ara mai ana koe i runga i te rangimārie, te maungārongo me te māhaki. Nō reira, koira te take ka kī ui a Tamanuiri ko wai, ko Tū koe, ko Rongo koe, nē? E pātai ake ana. Kātahi ana ka kī piki mai kake mai, nē, ērā kupu whaka, whakatau tangata. Nō reira, tuatahi, ā, koira te, ā, te mea tuatahi, kia hoki anō au ki ngā kōrero. Ā, e pātai ana tēnei i te manuhiri e ā tā rātou take ara mai. Ka tahi. Ka rua, mā te au kāinga, tangata whenua, tēnei e tuku. Mā te puna kōrero kaikōrero tuatahi o te paepae. Ku kore e take, pēnā tokoono ngā tāne i runga i te paepae tapu, ngā manu onenga, kei runga i te paepae, ku kore e take ki riro mā te pūkōrero whakamutunga, te tangata tuaono, I te mea kua kōrero kē a tuarima tāngata, ngā tāngata tuarima i mua atu i a ia. Nō reira, me mārama, nē, kei te, kei te pūkōrero tuatahi tēnei. I te mea māna oki. Nē, e pātai atu i taua pātai, kāti, e aha te tino ngako, e aha te take i tau mai ai koe. Nō reira, koia rā tērā, ētehi o ngā tikanga, ā, e ai wai ana i a koe ka tuku nei i tēnei o ngā tau parapara e. Te wā anga whakamutunga e tū ake nei e tātou mā i te korimako o Taranaki 98 tāwaru te iarere, ko te wā i ki te pao. Āna, ko te pao. Nō reira, nā runga i tērā, ā, kāti, nā runga i tērā me watiwati parirau atu rā tātou ki te pao. Taka i a Māriretia te ara poutama, Kōkiri waka mua e. Taka i a Māriretia te ara poutama, Kōkiri waka mua e. Pāorooro mai tō reo e kui e koro mai te pō. Pāoroorotia mai rā tō reo e ine e tama. Tū ake rā e pāorooro e, e oro e, e oro e. Mm. Ko te pāo e tino taonga tēnei, ā, te pāo. Ā, kua roa au e mea ana, he kōrero nui ōnu kei roto. Iti nō e potopoto noa nei ngā kupu. Tēnei e mihi ai tēnei pao nei. E mihi ana ki, ki te unga, e mahi ana i, ā, e, e kōrero ana mō te ara o Poutama. E kōrero ana mō te ara o Poutama i a te tangata ka aere ki te ako. Koira te ara kei te wae e ia, ko te ara poutama. Nā, ko te ara āhua pēnei i te paepae ka ahu wakarunga, a tēnei pae ki te ahu wakarunga ki te rangi. Ko te ara tēnei oki o Tāwaki i piki ai ki runga ki te tiki mai i te ipu o te wānanga. Nā koirā oki. Nō reira, e mihi rā tēnei e akiaki, e whakakipakipa, e whakatenatena. I te tangata, tama tāne, tama wahine, ki kaa te piki, ki kaa te ako, ki kaa te wānanga. Ā, ea tukuna atu ai tēnei pao, ka tukuna ki runga i te tangata, ko ia kei te ako, ko ia kei te pūmau te ako. Hei mihi ki a ia. He waka, he waka manawanui i ana mahi e mahi ana ia. Na koia tēnei ko te pā hei tuku. Kāti au i konei. Kāti au i konei. Koinei tā tātou wānanga mō tēnei wā, he nui ngā kōrero kei roto, hei kai mā koutou. Hei kai mā koutou, oti anō i te marea tangata, i te ngahue tangata. Mā koutou e, e tiki mai, hei wānanga mā koutou, e kore tiki mai rānei. Engari ka tika hoki ki rere atu aku mihi i konei ki a koutou e kaha nui nei ki te ono mai, tū ono mai, ki Pupuki Te Wānanga. Ka kite au i ō koutou ingoa. Ka, kei te mōhio au ko wai a wai, kei te mōhio au ko wai te unga piri po'o ki tēnei o ngā, o ā koutou nei hōtaka. ā, e, e nui tērā. Kia koutou e tuku kupu mai ki a au, mā taku uh, pukamata, ā, tēnā koutou, tēnā koutou, e, e kupu uh, nui ērā. Ai ai wānga i te ai, ki kā tonu au te tuku atu ngā kōrero. Tā te mea, kia mōhio mai, ko te wānga ki te taonga, me te wānga ki te kōrero tupuna, nā koutou e nā pātai. Anei au e whakautu nei. Anei au e whakautu nei, ne? Nō reira, kia koutou e iai ana ki te tuku pātai mai, tukuna mai. E ka ngana au ki te whakautu. Tukuna mai ki te pukamata a te korimako, kei konei e tu ana. Ana, oti anō o Pupuke te wana, tukuna mai. Ā koutou nei pātai māku e ara ki te auraki. Nō reira, koirā te wānga ki konei. Ā, e tono tēnei nāku, Nei e pātai a koutou, he mea e pātai a koutou, e ai ana koutou, ā, mā, mā Pupuke te wānanga e whakautu, ā, māku tonu e wiriwiri, ā, me pēhea e tika ai te whakautu atu i tō pātai. Nō reira, ka waiho e au tērā kōrero, e te iwi e. Nā runga i tērā, tēnā rawa atu koutou, otirā noa kia tau ngā manaakitanga, ā, ki runga i a tātou katoa, mai o tātou kuia koroheke. Ā, kia koutou kei ngā mātua a tātou tamariki mokopuna. Koutou te hunga māuiui, koutou te hunga e noho mai ana i roto i te pōuritanga, kia tau atu rā te māramatanga ki runga i a koutou. Nā runga i tērā, ka unu ia. Ka unu ia, ka unu ia, kia māia mai te rangi i runga nei, kia māia mai te papa e takoto nei. Unu ia kia tau mai ai ko te mana, ko te iwi, ko te wehi, ko te tapu, o tua wakarere, koia e rongo e, whakairia atu ki runga ki runga ai, tirotiro au te whakamaua kia tīna, tīna, haumi e, ui e, tāiki e, pai mārire. I ereere ngā te reo a te anu mātao ki runga a Taranaki e kura ka tangi auraki ki te tira ka urangi ka māia rirerire a te ahei. Uru ara mai, uru ara mai e te kāhui i ngā pōkai a Nukuārangi ki te ngore waka marumaru o Pupuke te wānanga.